ខ្ញុំហាងបងថែមដើម្បីបងប្អូនងាយយល់ទាក់ទងនឹង Search Protective Device Guideline នេះជាខ្ញុំយកមកពី catalog ទេវាសើស្អាតទេបើថាមកយកបងប្អូនអរគ្នាបន្ថែមកាន់ទៅច្បាស់នេះ catalog របស់ report LPS. Okay, we show you more understand about the Search Protective Device Guideline. This one some looks not good, but it can say have knowledge here. So this one the catalog of the LPS. Okay. So the accessory or PM3 or M3 of certain device or SPD are used to be installed parallel to the power system as main switchboards, sub switchboards, distribution board, and or equipment by qualified electrician. Okay. អញ្ចឹងឧបករណ៍ការពាររន្ទះនេះវាមានប្រភេទចរន្តឆ្លាស់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមានប្រភេទស៊េរី PM ស៊េរី RM អញ្ចឹងយើងតម្លើងវាជាផ្នែកជាមួយនឹងទុករបស់យើងជាមួយនឹងប្រអប់បញ្ជា switchboard អីផ្សេងៗមានន័យថាប្រអប់ digital ផ្សេងៗប្រភពភ្លើងរបស់យើងផ្សេងៗនេះភាសាខ្មែរយើងភាសាពិបាកបញ្យល់ទៅចឹងអូខេចឹងយើងតម្លើងត្រូវអ្នកមានជំនាញច្បាស់លាស់ដើម្បីធ្វើការតម្លើងអញ្ចឹងយើងតម្លើងបានត្រឹមត្រូវវាអាចបញ្ហាអូខេ Okay, sorry, before install should verify the power supply voltage within 200 to 275 volt AC from line to neutral or regarding to the traffic from 350 to 475 volt AC from line to line. Okay. ចឹងមកយើងសម្រាប់យើងប្រើហ្នឹងបើសិនជា power supply យើងត្រូវគិតដែរតង់ចុងយើងកម្រិតពីប្រមាណដល់ប្រមាណឧទាហរណ៍220ទៅដល់275ហើយ1000 φ 1003 φ 350ទៅ475អីជាដើម line to line អញ្ចឹង B ensure that the power resistance is less than 10 ohm ចឹងចំណុចទី2ហ្នឹងគឺយើងត្រូវវាស់ resistance ស្ដីយើងហ្នឹងឲ្យបាន10 ohm ឬក្រោម10 ohm កាន់តែល្អអញ្ចឹងចំណុចមួយទៀត OKC ensure that the voltage between the neutral and earth is less than 5 volts ចឹងចំណុចបន្ទាប់ C នេះយើងត្រូវវាស់តង់ចុងយើងខាង node នោះទៅជាមួយខ្សែដីយើងបានបុកហ្នឹងឲ្យទាបជាង5 ohm ហើយសរុប5 volt ចឹងបើធំជាងហ្នឹងអីយើងប្រើបានទេលើសហ្នឹងតិចតួចយើងអាចប្រើបានអត់អីចឹង and D for the power systems with 4 pole changeovers extra gensets before proceeding further please contact okay this one ថាបើសិនអ្វីដែលពិសេសយើងពិបាកអត់ចេះទេយើងអាចតាក់ទងគាត់លេខទូរស័ព្ទហ្នឹងអញ្ចឹង okay you not clear so I cannot do it we have cannot find TCN can contact them okay for the installation procedure number 1 please turn off power supply before installation okay ចឹងទី1យើងត្រូវបិទ power supply មុននឹងធ្វើការដំឡើង number 2 ensure that LPS or SPD is less than 500 mm away from the panels, board or equipment to be protected. If it exceeds 500 mm, binds all the connection leads wire together with cable ties or electrical wires. អញ្ចឹងហ្នឹងថាបើមានថាខ្សែដែលយើងចាប់ពីឧបករណ៍ surge ហ្នឹង PSD ហ្នឹងទៅជាមួយនឹង
on ground ហ្នឹងខ្សែយើងកាត់ហ្នឹងទៅបើឲ្យកុំឲ្យលើសពីកន្លះម៉ែត្រអញ្ចឹងណាលើកន្លះម៉ែត្រទេវាអាចបញ្ហាតែបើសិនជាលើសទេអ្នកឯងយើងត្រូវតែចងវាឲ្យស្រួលបួលអញ្ចឹងណាជាមួយខ្សែឲ្យត្រឹមត្រូវកុំឲ្យវាបត់បែនញញ៉ាយពេកវាធ្វើឲ្យចរន្តធ្វើឲ្យតង់ស្យុងអត់អាចចម្លងចូលដីអញ្ចឹងធ្វើឲ្យខូចឧបករណ៍យើងដដែលណាអញ្ចឹងត្រូវរៀបចំបានត្រឹមត្រូវកន្លែងហ្នឹង all electrical device should be grid strands copper conductors minimum 2.5 square mm to maximum 10 square mm for PM series and maximum 25 square mm for meaning 2.5 square mm to 10 square mm for PM series, okay? But for the 25 mm for the RM series ចឹងមិនថាយើងការដំឡើងនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅដំឡើងខ្សែដែលយើងចាប់ពីឧបករណ៍យើងសើចូលក្នុងដីហ្នឹងហើយណាបានមកកាត់ពីកន្លះចឹងណាធំផុតប្រភេទដល់10មីលីម៉ែត្រការ៉េសម្រាប់ពូប្រភេទ PM series តែពូប្រភេទ RM series យើងអាចធំបំផុតអាចដល់25បានហើយតូចបំផុតមានតែយើងព្យាយាមឲ្យធំទៅណាប្រភេទ2កន្លះនេះអាចប្រើសម្រាប់ពួក PM series ទៅពួក RM series វាអាចស្រូបតង់ចុងខ្លាំងអញ្ចឹងមកកាត់ខ្សែវាហៅណាលេខ4ឲ្យឡើងទៅអញ្ចឹងណា for PM series is 4 mm square is more better than the 2.5 okay ហើយយើងទៅ slide បន្តទៀតចឹងទាក់ទងslide បន្តនេះសួរ next slide getting the fuse age of fuse of the 20 amps or 100 kilo amps for AC 25 meaning PM 25 PM 40 or PM 73 so for this series use this fuse 20 ampere okay ចឹងបើសិនជាយើងប្រើប្រភេទ AC 25នោះ PM 25 40 75 សេរីហ្នឹងបើយើងប្រើ passive វាបាន20 ampere ទៅ for the PM8T series we should use the 32 amps okay for recommendation ចឹងប្រភេទ PM80 series យើងប្រើ fuse បាន32 ampere ទៅ okay ហើយ for more for the PM 120 and PM 320 series can use through the 63 amps okay for recommendation and ចឹងប្រភេទ series នេះ PM 120 និង PM 320 series នេះវាប្រាប់ fuse វាធំជាងនឹងដែរទៅ63 ampere អញ្ចឹងណាហើយ and for the isolation 63 amps for all amps 160 and all amps 240 series អញ្ចឹងបើយើងប្រើមាន isolator មានអីសម្រាប់ផ្ដាច់ជាតិយើងប្រើ 60 ampere ដែរប្រភេទ 160 ហើយនិង 240 OM series នេះអញ្ចឹងណាអូខេ Okay, 3 the connect the PSD to the load side of the main switch through the HR C fuse or isolation as illustrated in the diagram below អញ្ចឹងការភ្ជាប់នោះនឹងបង្ហាញនឹងគ្រូក្រោមនេះ okay show here how to connection for single phase installation diagrams so the line and neutrals you can say like the incoming source okay incoming source so the line connect to the lines okay we use here and neutral okay
another digit here for ground connect to the ground cable okay ចានេះប្រភេទមួយ pha ហ្នឹងយើងអាចភ្ជាប់ line នឹង node ហ្នឹងអញ្ចឹងខាង line នេះមកចូល fusion ហ្នឹងហើយនឹងចូល line ហ្នឹងមកឲ្យខ្សែ node ចាប់ពី node ចូល node ហើយនេះចប់ខ្សែដីអញ្ចឹង regarding the fuse if we use also more safe but if you we have to price okay no need to use also no problem because sometimes it at your home from the licenses they have the breaker at their pole already meaning from breaker from their pole also connect to your house so they have the breaker already so no need you respond no need to waste your money okay no problem can បងប្អូនមិនចាំបាច់ប្រើ proceed នេះក៏បានដែរសារខ្សែ RC ចូលមកផ្ទះយើងក៏មាន adapter មួយហើយពេលអញ្ចឹងហើយយើងអត់ចាំបាច់ប្រើទៀតក៏បានដែរនៅខាងលុយអញ្ចឹងប្រើពី pha មកចូល pha នេះមកមិន proceed ក៏បានដែរ Okay for the three phase intolerance diagrams we have line 1 2 3 and neutral and grounds okay so the main source so line 1 connect to SPD line 1 okay line 2 line 3 neutral okay and the ground we connect to here okay so no problem we have the fuse also use and no use depend on use okay you can choose again also normally from the licenses only have the breaker one already so not use one okay no problem but if we spend money for you usual response is more safe okay ចានេះ 3 pha យើងភ្ជាប់មកមួយ line 1 2 3 node នឹងខ្សែដីនឹងមកភ្ជាប់ចូលធម្មតាមក node ground មកអូខេភ្ជាប់ពីពិភពមកយើងចូលនឹងមុនអញ្ចឹងបន្ទាប់មកយើងទៅ from អាហ្នឹងហើយបន្ទាប់ទៅយើងទៅ dinter អញ្ចឹង dinter យើងមកផ្នែកនេះទៀតមក this one incoming source okay and after that for your breaker here okay next for your breaker okay for the dry context also for configuration for remote or monitoring as follow okay for the terminal blocks for M series power on and normal conditions so normal condition and power on the command mean the C okay with NO so normal condition and good with common O's so this one and C this one and O so connect to NO okay but when off power off or alarm activates power off or alarm activate meaning it will automatically come to close context okay ចឹងប្រភេទវាបើសិនវានៅ power on ហើយនឹងវាធម្មតាវានឹងកុងតាក់ចំហព្រោះនេះភ្ជាប់vớiដៃនៃ command វាចំហទៅពេលមានបើយើងបិទភ្លើងឬក៏ alarm នៃការឡើងចឹងវានឹងទៅជាមានប្រទេសឲ្យការឡើងវានឹងភ្ជាប់ដើម្បី search ទៅដីចឹង and this lightning strike so we close search to ground okay PM3 connected also can say like the same okay command and C and O so normal become an O okay so the off or activate alarm become an C okay អញ្ចឹងនេះដូចតែមុនដែរទេភេទ PM3 បើសិនវាអត់មានបញ្ហាទេវាអត់មានភ្លើងអីលក្ខខណ្ឌធម្មតាបើកភ្លើងគឺវាភ្ជាប់ហើយសិនមានភ្លើងបិទភ្លើងដាច់ឬក៏ activate វានឹងកុងតាក់ភ្ជាប់បីរងទៅដីការពារវាយវ៉ាន់អ្នកនរគ្នាក្នុងផ្ទះកុំឲ្យវាខូចអញ្ចឹងណា when any lightning strikes we close search to protect your home appliance okay okay finish okay បងប្អូនទាំងគ្នាអរគុណបងប្អូនទាំងគ្នាបានទស្សនាវីដេអូខ្ញុំពីដើមដល់ចប់
សិនបងប្អូនមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel ហើយនឹង follow Facebook page ខ្ញុំសូមជួយ subscribe YouTube channel ហើយនឹង follow Facebook page របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងហើយនឹងជួយចែករំលែកវីដេអូនេះបន្ថែមទៀតផង Okay, so who you not yet subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Go like, share my video. Okay. Okay, see you next video. Okay. បងប្អូន គុណច្រើនជួបគ្នាវីដេអូក្រោយ Okay, bye bye.